Hey Brendan. Byrja. Kristján, það léttir að sæti í deildinni sé endalega tryggt? Já, það má eiginlega segja það. Við settum þennan leik upp sem úrslitaleik að því leyti að ef að Fram og Selfoss myndi vinna sína leiki þá værum við komin í vandræði fyrir seinasta leikinn móti FH í Hafnarfirði og við settum það algjörlega upp sem úrslitaleik að við skildum ná í stig hérna. Þið voru með öll völd hérna á vellinum í dag, lærið það upp að rúlla svo niður þá? Já, við lögðum það upp að pressa það vel þegar þeir voru með boltan hvar sem var á vellinum og reyna að vinna hann sem fyrst og já, það var stefnan að reyna að vera með boltan eins mikið og mögulegt var. Hvað svona byrjun hjá þínum mönnum, var alltaf að lenda undir og svona, varstu eitthvað ósátt við spilamennskunum þar? Nei, þannig séð, svona þegar ég hugsa tilbaka þetta mark, ég áttum ekki alveg á því hvernig við gátum fengið þetta mark á okkur. Það var ansið döpur framistæða, sýndist mér í kringum boltan þar en við jöfnum bara svo fljótt eftir að þeir skoru. Ég held sé ekki marga mínútur sem að líða, þannig að það skipti máli að hvað við komum fljótt tilbaka og það var ekkert panik sko. Ég held að við vorum búin að undirbúa leikinn það vel að við ætluðum okkur að klára hann leik með sigri og ég held að engin önnur hugsun hafi komist að hjá strákunum þótt að við lent undir. Indri að tækifæri í byrjunni í dag og hann nýtti það vel? Indri góður í fótbolta, þótt hann sé ungur. Hann leggur upp fyrsta marki ef ég sé það rétt og skora 2. Hann bara spilaði mjög vel já, og hann fekk að vita það í gær að hann væri að fara að byrja og hann fekk góðan tíma til þess að fara í stresskastið og jafna sig og vera svo tilbúinn í leikinn. Hvernig með þessi jakkaföt? Þú lofaðir að útskýra það daginn, eitthvað útskýring núna? Eru búin að berga ykkur? Ég sagði eftir seinasta leik. Þetta ekki seinasta leikurinn. Við verðum átt okkur á því og ekki síst við Valsmenn að það einn leikur eftir á mótinu og við þurfum að klára þetta eins og við gerðum í dag.